của Mai Giang. Lớp thêm sức của Mai Giang đâu? Thêm sức của chị Ven nào. Một bạn nữ nữa. Rồi, lớp này nữa, lớp thêm sức, có một người, hai người đấy. Ừ, chúng ta đùn đẩy cho nhau, ừ đấy. Rồi, tí nữa sau phân tổ nào. Hai con hả? Rồi, trò chơi nhảy ba bố. Nhóm nam. Nè, cái nước nè. Em lớp thêm sức. Một, hai. Rồi, mấy bạn đã hiểu được luật chơi chưa? Chăng nhớ nha. Về. Lớp Đức Lễ 2 về nhất nha. Một đến hai. Nhất nam, nhất nữ đây. Nhất nam, nhất nữ. Hoan hô anh này một cái, hoan hô anh này. Nào chúng hoan hô, nào chúng mình hoan hô, nào ta hoan hô, hoan hô. Anŭn wă. Ƀơ̆ng hla, ƀơ̆ng hla, ƀu yơ̆ng ngă anŭn ah. Dŏ. Nă, lĕ trŭn pơteng ah, ƀing ñu ƀu lu nă dŏ. Dŏ. Ƀơ̆ng hla mơ̆. Hơi. Ƀing ñu mơ̆ ƀơ̆ng ah. Ƀing ñu mơ̆ ƀơ̆ng ah dŏ. Pơteng ah. Pơla. Pơla. Mơ̆ teng ah. Hă. Ngă kơ mơ̆, ngă kơ mơ̆. Teng kơ. Nă. Luai lĕ anŭn, luai lĕ. Luai. Wĕ. Ngă. Arăng lĕ lĕ anai, anŭn ñu ƀu mơ̆. Yua anŭn mơ̆ ƀơ̆ng mơ̆ mơtrơi mơ̆. Gir mơ̆ mơtrơi mơ̆, gir mơ̆. Yua anŭn anŭn. Kơ prăng bĕ mơ̆. Kơ kơtông kơ anai ñu tơ ƀơ̆ng pi, ƀu tui mă tơngan. Anăm kơtông ah, anăm kơtông kơ, kơtông kơ mă tơngan kơ. Anai ñu mĭn, ñu mĭn tui lĕ ñu mĭn anai nă. Chắc hai lŏ lĕ. Lĕ thâo teng kơ ƀing ñu anai. Plih ƀă wĕ, plih ƀă. Plih ƀơ̆ng wă, plih ƀơ̆ng wă, Việt Nam ƀơ̆ng, plih hơtŭm mơ̆n hmua ala. Plih ƀơ̆ng đĭ ƀu djơ̆ tơ anŭn.